Mae Tîm Achub Llanberis yn Tîm Achub Mynydd. Da ni'n tîm o rhyw 100 o gwirfoddolwyr a ni sy'n achub pobl sy'n mynd i fewn i helynt yn y fynyddoedd ar y llwybrau brysur ar yr Wyddfa. Mae'r emrywiaeth da ni'n cael yn galw allan yn sylweddol. Sa chi'n gallu rhoi darlun ar beth da ni'n neud. Mae un ai 5 o gloch yn nos, hanner dydd, 3 o gloch yn bora, 6 o gloch yn bora. Mae'r mynydd ar agor 24/7 dyddi yma. Mae'n gyfnod reit heriol. Mae'r niferoedd o alwadau wedi cynyddu blwyddyn ar ôl blwyddyn, 327 flwyddyn dwytha. Nid yw'r tîm prysurau drwy Brydain. Petai ni ddim yma, mae hynna'n golygu 327 o bobl fysa yn dal mewn trwbl. Felly mae'r gwasanaeth yn hanfodol, ar y deud y gwir, a fysa yna neb arall hefo'r cyfuniad o sgiliau a phrofiad sydd angen i allu mynd allan i'w achub nhw mewn ffordd sydd yn ddiogel i aelodau'r tîm eu hunain. Mae'n fraint mawr i cael enwebiad Gwobrau Dewi Sant. Dwi'n teimlo'n falch iawn o aelodau'r tîm hefyd, a mae pob un ohonyn nhw yma ac yn neud o i helpu pobl sydd mewn angen, ac dwi'n teimlo falchdar go iawn bod fi'n cael gweithio hefo nhw.